¿Cómo saben que ya están para comer? Ah, ya. Estas ya están de venta. ¿A qué saben? Ya. Está bien rico. ¿A qué saben? Apoyo. Apoyo, apoyo. Estamos en busca de las ranitas. Vamos a ver. Esperemos que nos vendan. Eh, Nos fuimos a ver en un lugar. Hay muchas ranas, pero no nos dejan como que grabar. Y quiero mostrarles cómo viven, o sea, dónde se crían. Primerito cuando yo me enteré que se comían, o sea, ranas, o sea, como que, ¿cómo así te puedes comer una rana? Entonces vamos a ver. Miren, estamos yendo por aquí. Este es por el oriente mismo. Vamos a preguntar ahí a un señor que está ahí. ¿Está borracho? Así está borrachito. Nos puede hacer tomar. Vamos a recorrer este lugar. Y, a ver, nos dijeron que había una ranita, ¿cierto? Había una rana ahí justo en el camino. Entonces vamos a ver. Vamos a ver si es que está por acá. Es casi igual que Tutupali, aquí. Lo mismo. Vamos rápido, rápido, rápido. Vamos a ver. Ojo con el sapo. Pilas con el sapo. Creo que es aquí. ¿Has visto alguna vez el criadero? ¿Nunca? Ay. Sí, por aquí hay una especie. Por ahí un poco, pero ahí estamos. Por ahí nos encontramos con unos señores pasajeros que Aquí es donde nos van. Aquí Ah, por es, aquí. ahí está abiertito la. ahí está, bueno, Ah, ya. ahí, Ah, por aquí es. Sí, aquí, aquí. Aquí entonces usted. Ahí se pregunta en esa casita. Sí, sí. No, solo compramos y nos vamos nomás nosotros. Para ir sí, nomás. rápido vas a comprar. Sí, solo a comprar, no se demora en coger. No, digo, no ahí tienen, ahí cogen tienen ese con el, ¿cómo acogidito, llama? ahí Con está ese recogedor. el trabajo. Ah, ya encontramos el criadero y aquí en este lugar sí nos van a dejar grabar. Creo que abajo la chica se inventó por no dejar. Porque si no dijeran lo mismo, es que abajo nos dijeron que se asustan. Vamos, van a cogerlas. Señora camarógrafa, la voy a despedir. La voy a despedir si no se apura. Miren, vamos a ver cómo las crían. Eso es lo que queremos saber. ¿Dónde están? Acá está, véngame. Ah, miren cómo las tienen. Oh, ya. Están pequeñitas algunas. Oh. Miren. ¿Cómo saben que ya están? ¿Cómo saben que ya están para comer? Ah, ya. Estas ya están de venta. Ya está. Miren. Son los sapos, las ranas. Sí, miren. Oh, Dios. Oye, pero creo que o sea, no es tan complicado criarlas porque no necesitan como de que estar limpiando siempre o sí. Mira, aquí está, mira, ve el popó. Se dice excremento. Vengan para ver, vengan por acá. Sí nos dejaron, acá nos dejaron grabar y supongo que... Ah, ¿en serio? Estos son a los alevines. Se llaman alevines. Nosotros...
Vamos a pasar por aquí. Ah, ya, miren. Mira esto. Tamaño 2. Acá hay más. Acá hay más. No sé qué es. Oh, acá están como medianitos, mira, se ven bien lindos aquí. Miren. Aquí se ven bonitos, la verdad. Las reproductoras nos van a mostrar las reproductoras, o sea, como decir, ellos aquí las crían, sí, las mamás. Aquí mismo las crían, nos va a mostrar las reproductoras el señor. Ah, ya. Miren, acá nos van a ayudar. Aquí está la comida, supongo que esta es la comida de las... Oh, ya. Miren, ahí están los reproductores. De aquí sacan los alevines. Aquí ponen, hay huevos ya que hay. ¿Hay huevos allá? Hay huevos, o sea, unos aquí se vienen con varias cosas y se ponen vuelta allá ahí con un poquito. Ya. Bueno, están 12 días están ahí, 12 días revientan, ya vienen a la grande ya. Y ahí vienen a la grande. ¿Y cuántas reproductoras tienen para todo esto? Está 20 hembras y 20 machos, 40. 40. ¿Con eso se ¿Y ellas sustenta? lloran? Sí, yo. ¿A ellas lloran? Sí, yo. Ah, ya. ¿Qué tiempo tienen que pasar para que sean reproductores? 8 meses en que está ya reproductores. ¿Y de ahí qué tanto duran? Sí, 1 año y medio cuando paren así ya. ¿Y luego las pelan o ya no sirven para pelar? 4 meses, esa apenas tiene 3 meses y medio tiene. Un mes, unos 15 días más ya está ya para vender, ya, le venden. En 4 meses. 4 meses cuidándoles. ¿Y cómo es el cuidado de ellas? Dan a comer de mañana y de tarde, cambio de agua, glaseada. Igual les limpian, pero... Igual es simple, cambio de agua se les hace. Este día se cambia de agua. Esta cada 3 días se cambia de agua, se cambia de agua. ¿Cada 3 días? Para los reproductores. Aquí hay 40. Aquí 40, 20 machos, 20 hembras. Solo un cuarto de reproductores tiene. ¿Y a qué se debe a lo que hacen bulla? Este se hace bulla cuando llama a la hembra, cuando va ya a tener ya sobar. Ah, Como decir, como está en celo. como ya quieren parir ellos. Ah, cuando van a parir hacen bulla. Los machos hacen bulla cuando ya van a parir las hembras. Los machos hacen bulla cuando van a parir las hembras. Hacen 1 día y medio hacen bulla. Por ejemplo, en la noche hicieron bulla, hoy día, mediodía, ya, por la tarde ya no hacen bulla, así, por la tarde ya no hacen bulla, el día paren ya paren las hembras. Ah, y 3 hembras paren por cada 4 días. cada 4 días. ¿Y cuántas ranas bota desde aquí las 40? ¿Cuántos huevitos? Sí. Ahí sí no sé cuántos botará. Pero ahí está, ha hecho un montón ya. Ahí sí, va a tener unos 3.000, 4.000 huevitos. Y maguitos. Pero de ahí no todos salen. No sobre todo, ahí a veces se dañan. Oh, ya. No salen todos. No dañan. salen. De ahí eso pasa allá, de ahí saldrán unos 2.000, 3.000. ¿También venden alevines? No. Solo para Aquí criar. aquí la producción. Y también tienen tilapias, pero. Sí. Igual con reproductoras. Sí, igual, claro, igual. ¿Y venden los alevines? No. De tilapia no. Gracias. Muchísimas gracias. ¿Qué tan cierto es que se asustan las ranas y se mueren? Nos dijeron abajo al lado de la vía ¿Ya? que no nos dejaban grabar porque se asustan y se mueren. Porque ese es también el cuidado. Ah, Ese ya. cuidador entra como loco, darles de comer, las ranas están asustadas. Medio una persona ve, pum, se asustan. Estas no están asustadas. Eso es que yo les doy aquí, yo les cuido ya como dueño. Ah, Yo les doy de comer suavito, entonces ya, no, si yo, ya ellos me conocen a mí, entonces ya. Y por eso no se asustan. Otras partes yo veo que se asustan, entonces depende del cuidado. Y ahí se Ahí medio se asustan, les pega como nervios, les pega.
Empiezan así, empiezan a alocarse y pasa, quedan así nadando en el agua. Con la cabeza así. Sí, así queda la cabeza. Se tuercen. Se tuerce la nuca. Oh, ya. Eso depende del cuidado. ¿Y este alimento es propiamente para ellos? Claro, pasa con eso tengo balanceado y a mí me viene balanceado con el jefe, a mí me viene el jefe con el balanceado y pasa con esa cosa ahí, eso yo lo hago. Muchas veces dice que esos gusanos son, dice, salen dice, de un animal muerto. No. ¿Y cómo lo hacen? Ahí te la hacemos. Ahí te la hacemos, ya se me acabó la hacemos. Miren, se comen el gusano. La hacemos, así te la hacemos. Yo le hago eso a ellos, con eso. ¿Pero cómo? Eso se pone 2 baldes de eso adentro de una tina grande. Ahí esos 2 baldes de eso se coge y se le menea. Ya. Se hace como, se hace bien mojado, bien mojado. Ahí tienen cada hueso, venga para acá, aquí están A ver. los platitos. O sea, les cría los gusanos usted. Ya, yo les quiero cómo. Mira. De la sema empiezan Sí, a salir ahí esos están, gusanitos ahí están. pequeñitos. Pero es por el mosco que Claro, viene. El mosco que pone acá adentro, esos moscos son propiamente para ellos. Eso no es cualquier mosco. Aquí también lo que yo le hago, revender aquí. Aquí también lo que revendan ahí, mira. Esta es la pupa. Nosotros le dijimos pupa a esto. Este se hace negro. Estos son los huevos. Sí, estos son los huevos. Este se hace negro, ya revientan. Aquí en los 8 días más ya revientan ellos. Estos moscos que están aquí ponen los huevos. Estos. Sí, es que están aquí ponen los huevos. Y ahí salen eso, mira. Mira los gusanos. Muchas veces dicen, la gente dice, a veces no, dice, la gente dice, las ranas comen Graba los gusanos, mira cómo gusanos, están. dice, Ya tienen tinas de gusanos, son de mira. afuera. Ah, ya, mira esa tina de gusano. Pero eso tienen que botarlo cuando está en gusano todavía. No, este de aquí es ya para tarde, ya darles a comer a la rana, con balancear. Ah, como Ya. las plantas. Estos están ahí, vueltos son para mañana. Estos igual son para pasado, vueltos aquí están así. Y vuelta aquí mañana, igual les preparo, igual quedan vueltas, ya salen, igual te quedan otros. O sea, el balanceado va mezclado con el gusano. Sí, ahí está, claro, aquí está, esto me comen, es balanceado de la tilapia. Ese yo lo remojo esto, ya está remojado ya. Este lo cojo, les pongo encima, les pongo así encima, los meneo bien, allá, ahí queda. Y ahí queda. Ahí queda. Muchas veces la gente dice, no, dice, los ranas son cochinos, comen, dicen, los gusanos de un perro muerto, sacan gusanos. No, Se les hace aquí. aquí se les hace con semi, eso se les hace los gusanos. O sea, el mosco pone el huevo. Claro. No es que ponen huevo ahí encima de la semita. Los que chupan agüita ellos, ahí van poniendo huevitos. Oiga, o sea, por eso es que hay bastante mosco. Claro. Muchas veces la gente dice, son moscos de afuera. Ese mosco adentro, ellos solo fastidian, no pican. Moscos de afuera, pican, a uno le dejan roncha. Este mosco no pica. No, solo le fastidian nomás, sí, pero no le pican nada. Mosco de afuera, llega un tabo, ponle coge, le pica. ¿Y no le molestan los vecinos por mucho mosco? No. No. Es que aquí es una granja, Ah, ya. aquí es una granja. Y muchas otras partes también tienen lo mismo, tienen aquí, así como tengo. ¿Tienen para sí mismo? Claro. O sea, las ranas, Así es la. Yo aquí cuido hecho. solo usted. Y es bien trabajoso. Claro, hasta no sabes, es difícil. ¿Qué tiempo va usted ya cuidando ranas? Yo les recién aquí, apenas voy a cumplir 2 meses. ¿Pero ya cuidaba en otro lugar? Yo trabajaba abajo en esa granja, abajo en la granja, ¿no? ¿En la grande? Pero acá no tienen nada. No, acá es aquí no. Ah, Yo trabajé 15 años, yo abajo. Ah, yo ahí me crié, yo trabajando yo. Los mismos así me conocían, entonces me gustaron y vine a trabajar aquí. oh, ya. Sí. Bueno, estamos cansados. Después de haber comprado las ranas, estuvimos buscando un lugar para que nos ayuden preparando, pero nos dicen que no, que es todo con tiempo. Nos dieron un lugar donde podemos comer ya preparadas las ranas. Miren, se llama La Taberna. Vamos a ver ahí, a ver si es que nos venden. Vamos a ver si le gusta también a Natalia las ranas. Vamos. ¡Ay! Vámonos. Si quieren venir a comer ranas, aquí. Ranas. Primero si hay. Creo que sí hay.
¿Sí? Bueno, ya nos sirvieron la rana preparadita. Vamos a poner por aquí el agüita. Otro vaso de agua. Entonces por acá tenemos la rana. Miren, ya está aquí. Vamos a traer los cubiertos. Vamos a ver si a Natalia le gusta la rana. A ver, vamos a prueba a ver qué tal sabe. Voy a probar. El cuerpo de la rana. O sea, creo que solo lo que sirven son los bracitos La pierna. y las piernas. Creo. Tienes que ver un tutorial para que prepares las ranas que estamos llevando. Entonces, ¿a qué sabe? Ya, Está bien rico. ¿a qué sabe? A pollo. ¿Apoyo, apoyo? ¿O si tiene como sabor de pescado? No, más a pollo. ¿Más apoyo? Voy a probar yo también un Pero trocito. es bien aguado. ¿Y eso lo hace más rico o no? ¿Ah? ¿Eso lo hace más rico? Sí. Está de aguado. Ah. No es tan seco. ¿Sí recomiendas o no recomiendas comer rana? Yo en lo personal ya vi cómo lo crían. Yo sí dije que no veas. O sea, sí está rico, pero yo como decir, yo no prefiero comer eso. O sea, No. como decir, si es que tengo otra comida, yo como otra comida y no No la rana. Pues sí tenías curiosidad de probar. ¿Sí? Un platito así. huesos pequeñitos. Ajá, mira. Yo estoy un poco triste. ¿Por porque qué? Estoy vuelta mal de salud. Juan, tú solo tienes la culpa de inventar. Eso dicen las personas. Oye, sí, decían como que me he inventado las enfermedades. Yo Es creo real. yo creo que voy a tener que dejar de hacer videos por un mes, curarme bien y volver. Tienes que dejar de hacer video. No puede ser. ¿Qué has pensado dejar de hacer? Si es por salud, sí. ¿Sí? ¿Y qué O piensas? sea, como decir un mes y que, o sea, ya que no hable nada de mí, o sea, estar yo a cero. No subir nada en tu canal. No, como si puede subir un ñan o alguien, pero ya no como yo. Pero yo desaparecerme, o sea, curarme, pero para curarme no, o sea, para curarme bien ¿Y cómo, o sí, qué piensas hacer en ese mes? y curarme. O sea, ¿cuáles serían tus actividades? Pero ya veremos, a ver cómo voy. Y ya les contaré yo. Lo bueno es que te gustó la rana. Y la ensalada está rica. ¿Sí? Un plato así vale $10. Es súper cara la rana. Entonces vamos a comer Y solo te llegan chifles, ensaladita y las ranas. y arroz. Cuatro ranitas, 4 piernitas o bracitos. Y arroz. Ah, el arroz cierto. Un poquito de arroz. Vamos a comer. Estamos compartiendo porque es caro. Sí. Sí, es súper caro. En 2 platos son $20. Ajá, entonces solo pedimos un hito para ver qué tal es. No puede faltar el arroz. A mí no me gusta el arroz. Y la ensalada. Deja probar la ensalada. ¿Es rábano? No. Col. Right here.
donde estamos comiendo es bastante caliente, o sea, a comparación de Tuxpan. Te hace sudar. Me hace sudar muchísimo. Yo creo que eso también como que me hace mal. Ajá, me hace como fatiga. Sí. Creo que es el estrés. Pero ya me voy a poner bien sembrando mis plantas. Vamos a llevarle a Juan a hacer trabajo. ¿Sí vas a ir a trabajar? Claro. Sí. Y si se porta bien, le vamos a perdonar si es que acaba todo falla. Sembrando. Si harías un... Sí, todo el mundo sembra. ¿Mande? Todo el mundo, digo. ¿Qué es todo el mundo? ¿Qué todo el mundo? O sea, lo que digas tú. Ya que estamos aquí juntos, vamos a hacerle unas preguntas a Juan. A ver, si yo regreso contigo, ¿estás dispuesto de hacer todas las cosas que yo te diga? Claro que sí. Ay, ya, sin mentir. Sí, en serio, estoy diciendo sin mentir. Es que lo digo con felicidad. Es en serio. A ver, ¿qué cosas harías por mí? O sea, tú me dices lo que yo te pida y yo no sé qué me vas a pedir. A ver, como por ejemplo, ¿tú qué quieres hacer por mí? Es que, verás, tú me dices, haría todo. No, ya dices que tú sí harías todas las Ya, cosas. tú tienes que decirme esto. A ver, vamos a hacerle una pregunta. ¿Harías que yo trabaje? No. No, por eso. Solo está mintiendo. ¿Por qué? Yo creo que no, porque, o sea, a ti te gusta trabajar y sería imposible como que no trabajes. Tu instinto sería como, no vas a querer, o sea, no vas a pedir eso. O tú sí quisieras como decir, pasar sin hacer nada. No sé. No, pues responde. Sin hacer nada. No, yo sí quiero sembrar mis plantas. Primera vez estamos hablando en cámaras de esto. Ni fuera de cámaras. ¿Manda? Ni fuera de cámaras. Sí hemos hablado, pero no les hemos contado, o sea, todo. O sea, no saben la historia todo. La historia completa. Él dice que por mí cambiaría. ¿Cómo dijiste un día? ¿Qué será? Me dijiste. Si ven, ya ni se acuerda, él dice adrede. Es que tú me dices, tú dijiste un día, o sea, ¿qué? Ahí en el invernadero, ¿qué dijiste? O sea, ¿cuándo? Ahí está. El arroz. Me voy a engordar. Sí, muchas veces se ha grabado.